Hai, ia angni gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksoa. Indake ia salni bakoba anga mingsa video-ko tariatenga. Anga man·a dipete salo ge·sa dake na·simangna video-ko tariatgen. Dake ia salni bakoba anga samni bidingo tariatenga. Ian ia salni bakode anga gastric sagipani samko na·simangna mesokatenga. Dake an·ching niangna, dake gastric ba lipkart ine agana, lipkart. Ia gastric sagipade okrang rang·sokja, okrang dongdika, unigimin ia samrangko anga na·simangna dake mesokatgen, dake na·simang matchote niangpabo. Bon·aona chakchike niangode na·simang ia video-ni maibarangko ma·sigen. Imang an·ching da·o video-na re·angna, an·ching iako bekbeke dongaijana, hai an·ching video-na re·angna hai. Ia gastric saanina ra·gipa samrangko anga ia noksao mesokatenga, ia nibo. Iarangko gastric sagipana ra·a. Ia anga da·o mingsa mingsa dake na·simangna aganatgen samni bimungko. Iarangkon gastric sagipana ra·a. Andakemingna ia holdi iako ra·a, gastric sagipana holdi gittangko natna gita man·gen. Ia bijak holdi ka·ijaode ia bijak. Ia holdi rimitanibo ia. Indakemingna ia Iamberetong bite. Iade bipang dal·a. Anga bipangko mesokatna gita man·jaha, indakemingna bite akbagiminko ia ake ramenga anga samnan. Iako na·simangna mesokatenga ia. Ia. Iakon ambiretong minga, ambiretong. Aro mesokatkuenga. Indakemingna ia chiruri ia. Nibo. Chiruri bite. Ia buringo chaigipa. Bipang dal·a dal·a dakaia, bolpang dakaiade, bolpangsa. Ia biteko akbajok anga. Ia iko ra·na gita ian gastric-rangna ra·a iakon. Imni ambiretong ia. Ia ran·jok anga rake ramenga iako samnan. Ia. Iakon gastric-rangna iakon ra·a. Imni ia nim bijak ia. Ia. Iakoba ra·chapna gita nanga. Ian gastric saa donggiparangde iarangko ra·e natna gita nanggen. Indakemingna ia tulsi, tulsikoba nanga. Iakon tulsi ine minga. Indakemingna ia kari miseng. Ia. Indakgipako kari miseng minga. Iakon bajaloniko man·a. Ian pusari sam palgiparango man·a. Ia anga botolo ra·e donaha ia. Nanggitikode man·ja unigimin ra·e donna gita nangaia. Indakemingna ia kari gisim. Kala robon ine agana iakon. Bangal ku·sikcha. Iaba ra·e dona ia. Iarangko ra·chimongemingna gastric sagipanade natna gita man·gen. Anga da·o na·simangna mesokatgen iakoba rongsa ra·na nanggen. Artak, ia chiruri, iakoba rongsa natna nanggen. Ambiretong, ia, iakoba natna gita nanggen. Indakemingna ia holdi, ia kari gisim, indakemingna iarangkoba ratna nanggen. Indakemingna ia tulsi, tulsi ia. Iakoba natna nanggen, ia nim, iakoba natna nanggen. Ia indake da·o chimongemingna iako natna gita nanggen. Anga indiba da·o natako na·simangna mesokatjawa. Natna gita anga somoirangko jakkaljaengjok, indakemingna na·simangna ia minganti samko anga na·simangna bimungko minge, mingprakprakko ra·e mesokataha. Iako name mancha ro·ongo natemingna ringna gita nanggen. Iako an·tam pring salo changgni dake jakkalna gita man·gen. Iako cup-o chiko gapna gitik gitik dake uemingna chicha wingwinge, chi gittangcha wingwinge ringna gita ba jakkalna gita man·gen. Indake na·simang iako dake nina sikenchim ong·ode, dake nipabo. Ian anga jeko anga mesokatenga, iade angni dake nikgimin, angni on·e nigimin samrangkosa anga na·simangna share ka·atenga, dake na·simang sakantiba gisik nanggiparang ong·genchim ong·ode dake nina gita man·gen. Dake na·simang sakantiko mol·molna gita namnika. Na·simang ia angni video-ko namnika ong·genchim ong·ode, like ka·atpachina aro share-ba ka·atpachina na·simango mol·mola. Indake gital manderang ong·genchim ong·ode, channel-koba subscribe ka·atpabo aro kantirong dakgipakoba sikdapatpabo. Unode na·simangna notification-ko man·sogen. Indake na·simangni sakanti ia angni video-ko chakchikbee nisoenganina na·simang sakantikon mitela. Indake ia salni bako video baksa na·simang baksa na·simangko salam ka·atenga ba mitelatenga, na·simang sakantikon mitela.